Hello guys, good morning. Norgan mokol nugui makna. Mokol ukdom stuck zak. Mokol yok man semalia. Tin sapuna mokol yok itu senang semaka because mia horoma thuli ekdom. Ani night duty tongmani ngakai. Ekdom sudah coba ya. Untuk masih emergency thaga. Gaonek koma khakya plus ma thuli ya. Tintan simen pura ekdom. Sekarang pas zara. Gue tadi tam tujuh naik bapung saya tangga already tujuh malia, okay. Kalian lo kerja tong mana? Bagai, friends ang saya tong mana hormat tuh ya, nggak kita sabung gestur ekdom mana thupa nanti mau kalau jawaban hamli apa, because hormat thupa mana high freshness yang pungai pas nggak zaman apa tuh yang tema ya, hormat tuh yang kita salah gestur thupa nanti apa kabar punya, so tenis sabung tuh mau kalau jawaban tong sini, kalau orang kaya negeri dia udah tong mau apa kaya, kita kaya. Sui tay sa face feeling ha guys. Hello guys, dapat time ka 10:43 so ang 1:30 rago and pray at around 2 PM rago ang thanai agar tolabo tini to duty pai nai kai tu ikra thanai nok nai to blog na continue khai di ang mokol yok mani ngustui mana siu sang glass because ekdom mokol aram nai noka camera kono nah namu song liya but still vlogging hamza ko ba haven't blog kena ya kayak link na sih ngendor nai tong di channel subscribe khai di like khai di video rok no and no support phone di nga song tam ba ga to ma len sang tebo blog continue tong na chini. Welcome back to the channel guys. I hope you guys are doing absolutely fine. Hello friends, again welcome back to the vlog. So the time ka no guma kana 1:28 so friends no makan di zora tabo 1:30 so aman ekdom gari bising kutung zak hot mon semalia thamne ke mana lasina sing ngai tabo sung thana ko tarawa nang mai ko blog continue khai tong sing. Let's move to the now. Makna ang somewhere in kumundang bathak markan tired ang zak nyen night duty ni pore lama se bathak les khema tong chho kisa lengso ka ekdom mutra hemani mokol yok mani bokos min tong chho